Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame mahumudelite loomist veidi lähemalt. Täpsemalt me loome mahumudeli nende komponente ja tõstame seejärel sellega oma olemasolevasse projekti. Kasutame taas tarkvara Autodesk Revit ning avan näidisfaili, milleks on massingfamily.rfa. Paneme tähele, et Autodesk Revit tarkvaras projekt kannab failiajendit RVT ning perekond RFA, Revit Family. Reviti perekonna all me mõtleme elementide gruppe, millel on mingid kindlad parameetrid ja nende parameetrite läbi on võimalik anda siis sellele elemendile erinevaid esitusstiile, viise, alamtüüpe. Seega kui ma loon perekonna RFA failina, siis ma saan hiljem selle tõsta mis tahes Reviti projekti, mis on siis RVT laiendiga. Paneme tähele, et kui me avame RFA või Revit perekonna faili, siis kasutajaliides ja töövahendid on mõnevõrra teissugused, mõeldud spetsiifiliselt töötamaks perekonna redigeerimise režiimis. Kui ühes varasemas näites meil olid korruse tasapinnad juba lisatud, siis siin näites me just sellest alustamegi. Ja kasutan selleks töövahendit Create ribapaanilt Datum ja Level klik. Ma lisan 4 uut korruse tasapinda ja ma panen tähele, et kui ma hiire kursorit liigutan üles poole, siis sellega ka minu kõrgusmärk suureneb või korruste vaheline distants suureneb. Eesmärk on, et ma paigutan need tasapinnad üksteisest 3800 mm võrra eemale, 3,8 meetrit, ja teen lihtsalt kliki, kui ma seda numbrit siin dünaamiliselt näen. Loomulikult on mul võimalik seda hiljem redigeerida väga lihtsasti, aga hetkel lisan siis 4 tasapinda, iga üks 3800 mm eemal. Ja Escape klahviga tühistan töövahendi. Ma panen tähele, et automaatselt lisatakse ka vastavad tasapinnad Floor Plans sektsiooni minu Project Browseris. Saan neid ümber nimetada, tehes parema klõpsu ja valides Rename. Annan näiteks Level 1 uue nimetuse kui Entry Level ja Enter. Kuvatakse teavitused, kas ma soovin ka vastavad ülejäänud vaated ümber nimetada, jah, soovin küll. Ma teen nüüd topeltklõpsu Entry Level peal ja hakkan looma mahu elementi, mis baseerub referentsjoontel. Et siin on väike vahe nüüd, kas ma loon seda referentsjoontel või siis mudelijoontel. Nimelt olles paanil Modify, ma panen tähele, et joonistamise tahvel sisaldab nii mudelijoonte loomise töövahendit kui ka reference line lisamise töövahendit. Hetkel huvitabki mind just reference. Teen vasaku kliki. Seejärel kohe riba all kuvatakse mul options bar riba ja veendun, et placement plane oleks kui level entry level. Seejärel veendun, et ka chain oleks aktiveeritud. Misjärel valin spetsiifilise töövahendina lihtsalt line töövahendi, mille kaudu ma hakkan maha märkima nüüd referentsiooni. Alustan siin olevate telgede keskpunktist, teen vasaku kliki joone maha märkimiseks ja esimese joonega liigun 47 000 mm vasakule poole. Panen tähele, et samal ajal kui ma liigun hiirega ja näitan ära suuna, siis võin klaviatuurilt kohe trükkida vastava numbri, kui pikka ma seda joont tahan saada. Ja panen Enter. Nüüd liigun alla poole ja ka all suunas 47 000. Enter. Seejärel paremale 17 000, nüüd siit üles 29 000, jälle paremale 17 000. Liigun alla, ma ei hakka seda enam sisse trükkima, sest ma saan järgida alumise joone tasapinda, teen lihtsalt vasaku kliki, seejärel liigun telje peale, teen telje peal kliki ja nüüd viin oma vahel jooned kokku. Escape klahvi vajutan selleks, et töövahendist väljuda. Järgnevalt kasutame Align töövahendit, et lukustada vastavad referentsjooned teljestikuga. Selleks Modify paanilt valin Align töövahendi. Esmalt klikin siis, mille järgi lukustan vastava referentstasapinna ja seejärel joone enda. Olles nüüd joone klikkinud, ma näen, et kuvatakse tabaluku sümbol. Klikin tabalukul, et siis joondamine lukku panna. Kordan seda sama nüüd parempoolse referentstasapinna ja joone vahel. Kõigepealt tasapind, seejärel joon ja jälle tabaluk. Ja väljan töövahendist, vajutades Escape klahvi korduvalt. Ma lisan nüüd mõõtketid, kasutades Modify paanilt Measure ja Aligned Dimension. Esimese mõõdu lisan referentstasapinna ja vasakpoolse serva vahele, seejärel vasaku serva mõõdu, nüüd alumise serva mõõdu. Paneme tähele, et siis ma klikin joontel, mille vahet soovin mõõta, nüüd omakorda ka siia ühe, ka välisperimeetrile, ehk paremale poole ühe, ja panen siia vahele ka ühe. Hiire keskmise nupuga suurendan vaadet, vajutan Escape klahvi, et väljuda töövahendist ja soovin nüüd need mõõdud parametriseerida.
Selleks valin näiteks esimesena lisatud mõõdu Modified Dimensions, Label Dimension. Siin on väike nupp Create Parameter. Klik sellel. Kuvatakse Parameter Properties dialog ning Parameter Data sektsioonis. Annan esimese nimetuse kui Building lühendatult ja Width. Kindlasti valin tüübina Instance ja seejärel OK. Panen tähele, et nüüd selle mõõdu juures kuvatakse parameetri nimetus ja ka hetkeväärtus. Jällegi klikin kas siis tühjas alas või Escape klahvi, et valikust väljuda. Jätkan seda sama protseduur, et siduda ka ülejäänud mõõdud parameetritega. Näiteks vasakpoolne kõigepealt. Valin mõõdu, klikin Create Parameter, annan nimetuseks kui Admin Wing Length, Instance ja OK. Seejärel valin alumise, Create Parameter ja ütlen, et see on Wing Width Instance. OK. Valin selle ülemise, 18,000, Create Parameter, PLDG ja Depth Instance ja OK. Seejärel parempoolse 47,000, Create Parameter ja annan nimetuse. Wing, Length, Instance, OK. Nüüd ma meelega tegin nii, et hoone tiivad tegin erineva laiusega, et näidata, kui üks parameeter on juba loodud, siis teisele, kui ma soovin, et see oleks sama lai, siis ma saan sellele anda eelnevalt loodud parameetri või tunnuse. Klikides sellel mõõdul, valin siit hüpikust selle Wing Width parameetri ja panen tähele, et automaatselt nüüd ka referentsioonte vahe kaugust muudetakse. Mul on võimalik lihtsalt ja mugavalt kõikide parameetrite väärtuseid üle vaadata, üle kirjutada, kui olen Modify ribapaanil ja Propertise sektsioonist võtan Family Types. Siin ma näen lihtsalt tabeli kujul kõiki enda parameetrid ja enda väärtuseid. Ja niipea kui ma siin seda väärtust muudan, muutub ka see minu joonisel. Näiteks esimesel annan 66,500, järgmine 17,000, Building Width 54,000, järgmine 37,000 ja Wing Width panen näiteks 11,000. Kui ma klikin nüüd Apply, siis ma panen tähele, et see muudatus viiakse sisse ka jällegi joonisalas. Klikin OK, et sellest dialoogist välja minna. Nüüd järgnevalt lähen ribapaanile View ja klikin Visibility Graphics. Ja olles siin dialoogis, lähen paanile Annotation Categories ja lülitan välja mõõtkettide kuva. Lihtsalt võtan linnukes ära, ütlen Apply ja OK. Olles endiselt View ribapaanil, klikin Windows sektsiooni Style nupul, mis paneb minu vaated või siis avatud projekti vaated kõrvuti. Ja seda siis muidugi sõltuvad nii palju, kui hetkel neid vaated avatud on. Ma saan vajutada klahvi kombinatsiooni Z ja seejärel A selleks, et kõikide vaadete suurendust üle selle vaate akna teha. Väga mugav viis. ZA. Järgnevalt liigume juba mahuelementide loomise juurde. Me loome nii uusi mahte, kui ka teostame väljalõikeid või tühimikke. Ja seeläbi püüame siis esitada hoonet kui tervikut. Ma teen 3D View üle ekraani, suurendan vaadet hiire keskmise nupuga ning valin nende referentsioonte gruppi. Nüüd ma liigun ühe peale, kõik on valitud. Veendun, et Options Bar riba peal Host oleks Level Entry Level ja seejärel Modify Reference Lines Form Create Form siit hüpikust valin Solid Form, mis on ka vaikimisi valik, kui ma klikin kohe siin üleval. Panen tähele, et ma saan valida nüüd kahe variandi vahel. Kuna ma soovin saada 3D mudelit, siis valin esimese. Ja sellega olen loonud esmase mahu mudeli järgides referentsiooni. Kui mahu mudel on valitud, siis ma näen teljestiku ja sellest sinisest noolepeast kinni hoides hiire vasaku nupuga saan ma selle mahu mudeli kõrgust vähendada, tõsta. Panen samamoodi tähele, et liigutamise ajal minu kõrgus püüab kinni haarata niinimetatud korruse tasapindadest. Valin selle tasapinna, mis tähistab level 4, mis on ülevalt teine. Liigun uuesti ribapaanile View, võtan siit Tile, ZA ja vaatan enda mudelit nüüd pealt vaatest või siis Entry Level tasapinnas. Vastava akna allosas leian nukukesed, mille kaudu ma saan muuta ära mudeli esitus stiili. Näiteks teine nupp Visual Style, klikin sellel ja valin Wireframe, mis näitab mul lihtsalt joontena, mitte täidetud mahuna. Riba peal liigun Create paanile, võtan Reference, seejärel Rectangle ja loon selle ristküliku mõõtudega 16,000 korda 12,000. Alguses võin sellega luua ligikaudu ja seejärel täpsustada 16,000 korda 12,000. Escape klahvi, et tühistada töövahend ja valin selle ristküliku. Sellele ristkülikule ütlen, et ta peab lõikama olemasolevast mahust nüüd tüki välja. Kui see ristkülik on valitud, Create Form ja Void Form. Ja kindlasti soovin siis 3D mahtu, nii et valin esimese valiku. Kui ma nüüd vaatan enda mudelit 3D vaates, suurendan ja hoian all Shift klahvi ja keskmist nuppu, siis ma näen, et tõepoolest minu 3D mahust on mingi osa välja lõigatud.
Liigun nüüd Project Browser paletile ja teen topeltklõpsu NOS vaatel. Suurendan vaadet nii, et mul oleks mugavam valida vastava väljalõigatud mahu ülemine serv ja sisestan selle kõrguseks nüüd 6000 asemel 2600. Enter. Seejärel sulgeme ka vastava vaate ristist. Nüüd järgnevalt me laadime enda perekonna faili selliseid standardsemaid teisi 3D komponente. Teen entry level uuesti aktiivseks vaateks, create baan, model ja komponent. Ma ei hakka seda hetkel paigutama, vaid selle asemel ma klikin load family nupul ja laadin uues metric kataloogist, mis on vaikimisi C-ketas, program data, autodesk, Reviti versioon, libraries ja US metric. Valin siit alt alamkataloogist mass. Nüüd järgmised alamperekonnad. marh.rfa, hoian all kontraklahvi. Valin ka mparallelvault, mbox, mcone ja mcylinder. Muidugi võin kasutada ka shift-klahvi, kuna ta on järjest. Klikin open, et need laadida antud perekonda, massingfamily.rfa. Ja paigutamise töövahend on endiselt aktiivne, kuid enne kui ma nüüd midagi paigutan, ma kontrollin või veendun, et ma ikkagi õiget komponenti hetkel paigutama hakkaksin. Seda saan muuta või kontrollida propertise paletilt, ma näen, et hetkel on koonus valitud, aga peaksin nägema siin ka siis ülejäänud, mida ma just äsja laadisin siia perekonda. Võtan marh. Enne kui ma nüüd seda komponenti hakkan lisama, võin kohe paika panna selle parameetrid, kui ma peaksin neid teadma. Näiteks laius 16000, opening width 8000, opening height 5000, height väärtus 6400 ja depth on 2000. Mõistagi, kui ta on joonisele lisatud, siis on lihtsam aru saada, mida mingi parameeter tähendab. Seda õiget suurust ei näidata enne, kui see komponent nüüd lisada projekti või perekonda. Ma lisan selle komponendi näiteks siia tühimiku osa juurde, vahetult referentsioone peale. Tees vasaku kliki. Vajutan escape klahvi, et töövahendist väljuda ja ma näen, et hetkel siis see komponent on minu hoonest veidi eemal, aga kasutan align töövahendit, et joondada see hoone enda joonega. Üks klik ja teine klik. Ning sulgen ka selle joonduse. Escape klahvi, et väljuda töövahendist. Keskendume nüüd siin plaanilisel vaatel hoone sisemisel osale. Ribapaanil create, komponent ja valin nüüd alamkomponendi mbox. Lisan selle kuubiku enam vähem sisealla keskele, tehes vasaku kliki. Escape klahviga tühistan valiku. 3D vaates ma võin kasutades seda kuubikut siin klikkida ka kodunupul, home nupul ja seejärel näen seda 3D-d ka õige nurga alt SE isomeetrilises vaates. Ma valin selle kuubiku ja ehkki ma lisasin selle kuubikuna, siis ma võin selle tüübi väga hõlpsasti välja vahetada, et see läbi lihtsalt proovida erinevaid võimalike disaini alternatiive. Näiteks võtan seekord mboxi asemel mcable ja seejärel muudan ära ka parameetrid. Laius 6500, kõrgus 7600, eave height 6500 ja depth 6500. Ja apply, mis rakendab ka siis vastavad parameetrid nüüd sellele komponendile. Seejärel ma joondan selle komponendi hoone sisemise tahu järgi, align, valin tahu ja seejärel ka katuse ülaserva ja nüüd tõstetakse see komponent vastu seina, just kui. Lähen töövahendist escape'iga välja. Ja parameetrite muutmise läbi on mul võimalik väga lihtsalt mõjutada komponendi esitust, kuju vormi. Näiteks kui ma võtan ja ütlen, et uus kõrgus on 6500 ja eave height on 7600, ütlen apply, siis ma saan hoopis vastupidise just kui katuse osaga komponendi või sissepääsu. Kuid arhitektina võibolla sa soovid midagi põnevamat selle sissepääsu juures kaasata. Ja selleks on meil taas olemas üks perekond, mille me siia sisse toome. Liigun baanile insert, seejärel load from library, load family ning näidis kataloogist valin järgmise faili porte algusega. Klikin open. Nüüd vastav komponent laetakse mul projekti. Ma näen ka kõiki enda perekondi family sektsioonis, project browseri, paletilt, mass ja on ka see porte siin olemas nüüd. Ja lisamiseks ma esmalt vaatan selle alam tüüpe, klikin risti lahti, seejärel klikin uuesti porte peal, teen parema klõpsu ja create instance. Saan vajutada paigutamise hetkel space klahvi, et seda komponenti 90 graadi võrra pöörata. Ja paigutan selle näiteks ja sisse pääsu lähedale. Escape, et käsust välja minna. Ma selle varem lisatud komponendi kustutan, valin selle ja delete klahv, kasut move käsku ja paigutan enam vähem selle hoone vastu. Järgmisena vaatame, kuidas lisada katuse akna komponenti. Selleks ma liigun level 4 tasapinda, juhul kui siin massielementi ei kuvata,
siis ma pean kontrollima vaateulatust. Valin level 4 Project Browseri paletil, seejärel otsin üles sektsiooni Extend, View Range, Edit ja View Depth ma panen näiteks level 3, Apply ja OK. Nüüd valin jällegi komponendi lisamise töövahendi, Create Component ja Propertise paletilt veendun, et siin oleks valitud M Parallel Vault. Parameetriteks lisan 9000 ja Depth 33000. Liigun plaanilisele vaatele, vajutan Space Glove'i, et seda paigutada õige nurga all kohe ja lisan selle hoone ülemisse ossa. Tees vasaku kliki. Tühistan töövahendi Escape Glove'iga ja kui ma vaatan 3D vaadet, nihutan siis ka see komponent on kohe siin olemas. Kuid see ei ole lõplik variant, mida ma tahan lisada. Seega ma valin selle viimati lisatud komponendi ja Delete Glove'i, et see kustutada. Valin uuesti Create Component, aga nüüd valin nimekirjast M. Cable. Parameetrid seekord laius 3000, kõrgus 700, eave height 200 ja depth 8000, apply. Ning lisan selle joonisele enam vähem ülemise osa keskele. Juhul kui paigutan selle vale nurga all, siis võin seda redigeerida valides komponendi ja kasutades rotate töövahendit. Lihtsalt näitan ära, et 90 kraadi soovin seda pöörata. Kasutan nüüd Modify tahvlilt copy käsku, valin komponendi, Enter. Seejärel näiteks keskpunkti suhtes tõmban ühe vasakule ja kordan sama käsku ka näiteks paremale poole. Sulgen selle vaate, Floor Plan Level 4 ja võtan vertikaal vaate uuesti North. Ja veendun, et minu komponendid, nimetatud katusakna komponendid, oleksid joondatud siis ülemise tasapinna järgi. Kindlasti ma soovin, et minu hoone kõrgus oleks siis seotud korruse tasapinnaga. Klikin Align töövahendil, seejärel neljas korruse tasapind ja hoone ülemine servajoon. Näen tabalukku, panen tabalukus sellega kinni. Ma peaks nüüd nägema sellist efekti, et kui ma sellest töövahendist välja lähen, siis redigeerides korruse tasapinda, näiteks 12400, siis ka minu hoone kõrgus ise muutub. Näen seda ka noos vaate pealt. Aga panen hetkel tagasi siis kui 11400, Enter ja Apply. Ja sama efekt on siis ka nende katusakendega, et juhul kui nad kaasa liigu, siis kasutan Align töövahendit. Sulgen noos vaate ja salvestan faili, File, Save As ja panen Massing Family, Finished ning Save. Enne kui ma lõpetan töö selle failiga, ma võtan selle tagumise kaare komponendi ja eemaldan selle antud perekonnast ning salvestan uuesti. Klikin nüüd Open ja võtan lahti Revit projekti, mis siis on RVT laiendiga. Ja leian selle näitefailide kataloogist massingproject.rvt, klikin Open. Reviti tarkvaras võib mul korraga olla lahti mitu projekti, seda on hea teada, ehkki mõnel juhul võivad hakata need üksteist segama või häirima, tähenduses, et millises projektis me siis parasjagu oleme. Alati kuvab ka Project Browser siis vastava projekti nimetust, millest me hetkel vaadet vaatame. Kui ma ka siin üleval osas klikin Switch Windows nupul, siis ma näen, et siin kuvatakse mul kõiki lahti olevaid vaateid ja kõigepealt on siis faili nimetus ja seejärel vaate nimetus. Näen, et mul on ka projekt siis hetkel lahti. Valingi just selle 3D vaate. Mul on võimalik tõsta see perekond nüüd eelnevalt avatud projekti ja selleks Modify paanil Load into Project and Close. Klik. Juhul kui avatud on ainult üks Reviti fail RVT laiendiga, siis lisadialoogi ei kuvata. Küll aga võidakse näidata teavitust, et Revit on aktiveerinud massielementide kuva selleks, et see lisatud komponent oleks ka meie projektis näha. Samas kui ma ei peaks seda soovima mingil hetkel, saan seda redigeerida ikka View Visibility Graphics dialoogis. Klikin Close. Ma hiire rulliga vähendan veidi suurendusastet. Vajutan ka Space Glove'i, et pöörata seda komponenti, perekonda, ja paigutan selle rohelise referents joone järgi, et vastav nüüd ülemine vasak punkt oleks siin see nurga punkt. Teen lihtsalt vasaku kliki. Escape Glove'i, et rohkem ma neid ju lisada ei soovi. Mulle võidakse kuvada ka pea teade, et minu perekonnas on nii solid kui mesh tüüpi objektid, seda seetõttu, et meie sissepääs osas on ka kasutusel spline'i komponent. Selle vea teate me võtame lihtsalt teadmiseks. Võtan nüüd 3D vaate, saan klikkida ka lihtsalt siin ülal Default 3D View ja panen tähele, et selles avatud projektis oli meil ka mõningane kontekst juba paigas, ehk siis krundiplaan kui selline ja veidi ka maapinde selle ümbruses. Samas paneme tähele, et kui ma klikin sellel, siis tegemist on ikkagi massielementiga, ehk siis sellel puuduvad seinad, põrandad, katused ja nii edasi. Aga mul on võimalik massielemente teisendada või need tahud, mis massielementi loovad, asendada niimetud ehituskomponentidega. Esmalt ma muudan ära kuva, võtan siit Alt View Control Bari Visual Style
ja Shaded. Valin nüüd mahu elementi ja panen samas ka tähele, et mul on endiselt võimalik muuta väga lihtsalt hoone külgede servade pikkuseid, sest need on defineeritud meil eelnevalt parameetriliselt. Ja omakorda on mul võimalik seda iga lisatud komponendi juures eri moodi teha, sest meie parameetrid on kui instance tüüpi, ehk siis nad kehtivad ainult sellele konkreetsele valitud objektile. Kui need oleks mitu tükki, me saaksime rakendada erinevaid väärtuseid. Seega mahu element on endiselt valitud, modify mass ribapaanil, klikin mass floors nupul ja valin tasapindadena 01, 02 ning 03, mille baasil soovin enda mahu mudelit lõigata korruse tasapindade järgi. Klikin OK. Mulle võidaks jälle kuvada see sama vea teade, et mul on nii solid tüüpi kui mesh tüüpi geomeetriat, hetkel lihtsalt sulgen selle teavituse. Ja panen tähele nüüd punaseid tasapindu, mis siis just kui esindavad mul korruste tasapindasid. Klikin kuskil tühjas alas. Nüüd saan ma kõiki tahkusid ja ka siis korruste tasapindasid defineerida ehituskomponentidena või konverteerida ehituskomponentideks. Selleks lähen ribapaanil Massing Site ja alustan näiteks korrustega, ehk siis põranda komponentide loomisega. Klikin Model by Face ja Floor töövahendil, veendun, et põranda komponendi tüüp, mis määrab siis selle ehituslikud alamkomponendid, et see tüüp oleks generic ja 150 mm. Seda saan ka hiljem redigeerida muuta. Ning valin nüüd tasapindadena teise ning kolmanda tasapinna. Üks klik, sellel klikin Create Floor, teine klik ja Create Floor. Nüüd alumise või esimese korruse tasapinnana ma kasutan teist põranda tüüpi. Vajutan Escape klahvi, võtan uuesti Floor ja tüübina määran siin Hollow Core Plank Concrete Topping, klikin alumisel tasapinnal ja ütlen Create Floor. Nüüd seintega läheb enam-vähem sama lõbuselt. Töövahend on lihtsalt teissugune. Valin siit ribapaanilt nüüd Wall, Propertise paleti, kontrollin, et valitud oleks Basic Wall, Exterior, Prick on Material Stud. Kindlasti kontrollin ka Location Line, sest selle järgi ma sisuselt määran, kas minu tahk määrab siseperimeetri, välisperimeetri või on see hoopis kandva osa sisemine, välimine perimeeter. Hetkel ma valin Core, Face ja Exterior. Nüüd valin järgmised tahud, selle väiksema otsa ja ringi ratast lähen ka ülejäänud tahkudega, kuid siseperimeetrilt neid tahkusid ei vali. Tühistan töövahendi ja võtan nüüd Model by Face ja Roof. Veendun, et propertise paletil oleks määratud kui Steel Bar Joist joonisalas, klikin ülemisel tasapinnal ja ütlen Create Roof. Escape klahvi, et töövahendist välja minna. Nüüd klikin Curtain System peal ja valin sisemise perimeetri seinad, ütlen Create System, ning lisaks ka katuse aknad. Valin valikuaknaga, ütlen Create System ja ka ülejäänud kaks Create System. Kuna me avasime näidisprojekti, kus meil oli eelnevalt ära tehtud kontekst kui selline, siis sisaldas see ka ühte spetsifikatsiooni. Ja olles nüüd enda mudelisse lisanud seinad, aga ka põrandapinnad, ja kui varasemalt on valmis tehtud näiteks mallprojektis põrandapindala, kuvab spetsifikatsioon, siis niipea kui need komponendid on mudelisse lisatud, niipea ma näen ka pindalasid. See läbi on mul võimalik teha kokkuvõte, kas hetkel minu projekt täidab vajaliku eesmärki, kas summa summarum on põrandapinda piisavalt või peaksin näiteks seinte paigutust muutma. Niipea kui ma seda teen, nii muutuvad ka siin tabelis vastavad numbrid. Sulgen selle spetsitabeli vaate. See lõpetab ka käesoleva näite, milles vaatasime esmalt massielemendi loomise võimalust, tõssime selle seejärel projekti ja teisendasime massielemendi või mahuelemendi ehituskomponentidel baseeruvaks hooneks, kus siis võib juba edasi liikuda akende uste lisamisega või redigeerida näiteks seinatüüpe.